Toi whaatala whātulu tātua tino le isi fo I whaau pōponga le neo tala mai Sāmoa mo le nei fui a solua. Ua tu ina atu se whautua ngai luma le kāpeneta ma le soifua maloloina. E tāpā ai le whai o se aso malolo se tasi mo le atunu atoa. E tau whai whaamama umai e tangato le atunu. O polu sa vai manono ma apolima. E polo ia le atunu I e tutu whaatasi. E whaia le whaamama no te whaamaota malawa. Ina ia tinei le insete le namu whaala fua. Le olo o lātou whaavea ia ne le whaamai o le dengue fever le atunu. E le whai unga le vaiaso wa whaamautinoa mai ai. Le maliwa I fwe o le isi tamai tete. Ma wa atoa I le to ono whanau wa maani liu le whaamai o le fever pona iwi. Awa vainga I le maota ngā se ngasi ulumuto tua lava lātou wia. E whaatumulia mai lava I le au whaapena fo I le po. E le tele o mātua e au to waa atu mo whanau fia mo mia le fisoa soane. Mai o fo I moenga o lo tau fia ai whanau o lo whaatumulia o mafoi. Ai o lo wha au popo pe lava le fwai numera o I la tau o lo a fia le wha mai. Ai ma mafa lava I alo ma whanau mai le luas fultau sanga a ngai I le lima tau sanga le mātutua. Ai o lo wha ua benga ruenga le mtanga ruenga wa o ngā wha pe fo I le soifu maloloina I le whana ina leo lo toa a onga e mise lava I no whanga o lo pito I sili o na to tele I la tau o lo pe sia. Mai pe awhai foi e tu mau lava le a ngai ma wha o popo pe le foi numero o tangata po whanau e a fia I le wha ama I le nei foi vaiaso. O lona winga e wha a wau pea o ngā whanau lunga o penta wha ilangi ma a wala wha teknolosi le ua ngau sia e wha a wawaia la toa wa onga. Ai wha o popo pe foi vaiaso e tau fia ia onga I lona toe a e mai. Ma o le vaiaso u mawaena wha ai loa I foi le fesoa swania le malo ni usila. E ala e se vaenga o fo mai o le amalanga mai, ma se uto me whai ngā ruenga fesoa swani ai, I a tātou fo mai ma whale mai te tono le atunu. Ma o le fesoa swani le malo ni usila, e tusa ma le toto se furuafe tā lalo na whātu peina, e o silia ma le lima afe tangata Sāmoa wa fia I le fiva pōna iwi, talu mai le amatanga o le nei tau sanga. O le reporti manitanga luenga o leo le nei fo I aso ta maa le tau sanga le nei, e le eini whaalavelave mātu ia na tūlai mai, po se soifu ma o mau mai ni whaalavelave po ni ve singa, se vanga na ai na iununga awa sa wha pisa o. O nisi o nei whaalavelave tau ta avale I titi, na whaafatai ai e le komisina o tanga luenga o leo I le atunu, I le mai ai o le nei fo I aso whaelunga ina e whaasino I tamaa, o lo solonga le nei mea umai le atunu. Se vang na ai le mata upo e tasi o se tamai ta I se fun malevanu tau sanga le matua. Na wa ai e se tau lea lea santa mo e wha mahalo stino le tae au lea songa fua. O lo ta atia I tutonu o se paipatele o se ala vaisa wala sima. Ma ia ripoti ane le vaenga o tine mu po wha lave whaafu sei. Whai loa o pa au na o atu I al mtanga luenga o leo ma le vaenga o tine mu e fisoa swani. Mai o lo matapongia le tamai tai. Mai o le whaati nonga o fisoa swani mo mua ana toi te I mai ai. Mai o lo wha au wawheu tana inga mtanga luenga o leo ma mātua o le tamai tai. Na whai loa I le tina. E ei nei fe ese inga wha loto I whale na tūla I mai le tae au lea. Ai o le tamai tai foi. E ilo na ngase tu mau po le mai sela. Sau no a wapa au o saidi linga mo mua mtanga luenga o leo. Na mawai na tau mawhaile tamai tai e pulelo na soifua. O le amatanga le vea so nei na whaatu te iei I le wafu whaavau maa loi na tautu, le por kalame o ta ua le ika moana, na whaatasi mamai e sui o atu moto e la tatu le se fulu o le Pasifika. E whaapitoa le vaenga o leo puia e a o ngā sami o le Pasifika, mai le whangotai na whaasoli tu la fono isi atunu, ai mai se lava fo I le puinga ma le mata I tuwina, o le whaofi na mai o whala au whasaina I lunga o ngā sami I tonu o atunu SS o le Pasifika. O le polkalame o lo otoe mate se isi la sanga fou e mata I tuwina, e atunu uma e au fiei ma Sāmoa le vaenga o leo. E au fiei ma va leo uma, o le vaenga o amia isi atunu e au fiei Papua New Guinea, le olo ngā lulue whaatasi ma le malo Amerika po le lato Coast Guard.
E na ia te atu matao fia ia whainga whaasoli tula fono, ua whaasolo ma iei whainga whaasoli tula fono atunu te tele lolangi, e mi se lava i whala au whaasaina. O le fionga le tamai taipal mi tausi o le atunu fia me na omi mata afa, o le saunoanga au tū na i toe wha amanatu ai le tāua tele o le neiso tanga whaatasi. O leo uma le Pasifika, male malo Amerika ngā ruru e whaatasi ai, mo le saonga le mua o tātou o ngā Sami. Ua tai muarkala pua lo waa o le Sea Coast Outrika Club le nei fo iwa yaso whaapitoa mo tupulanga televou, e whaata oto lātou porkalame e te tai e se mai ai mawhau alo ma whanau a meise la vele amata mai le ono ma le fitu tausanga le mātutuanga i lunga, e ave ese mai ai i le tosi nātu le whaonga i no tablet o telefoni ma wana wha teknolosi whaona po neipo computers, wa a fia te le ai o lātou mawhau, mai le whaia o nisi mea tā ua mao ngā atu ia i lātou, e pe o na iei whanau ma le awhi se lau fitu se fulu, anga i mai le luafe. O niso ia awala le kalapu ala wa o le Sea Coast, e una ia i alu ma whanau nei, e whaafia fia i le alu waa, e le ngate maua i le wha malu stino, e mau le fiso ta inga maisi foi whanau, e lato te mafuta whatasi. E iei le tali tanunga o nei por kalame mana nei wha moe moe le vaiaso le neo tupulanga televou, e na ia a mata o na whaia se awala e fufo ai whaafita auli ma le afianga o alu ma whanau, mai le mata le mwha maasani o lato mawhau, i upo mata ngā me whelafulafo inga e whaonga ina i upenga ta wha ilangi, a wata ma ta alonga o lo whaonga ina, au ta alonga fasio tangata ma le whao lima, o lo fia e ta alo ai. O tala fowia, man wia le ne yaso lo tātua tino, whasoi foia.